Azul. Ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer tesrid-agi-nni di seg temdint n Tizi Uzzu, neɣ le direct seg temdint n Tizi Uzzu, anda awen-id-awiɣ kra isallen icudden ɣer wayen d-iḍerrun ussan-agi dagi di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Lexbar amezwaru d win yessefraḥen, ladɣa di tama n At Ziki, anda Ɛemrun Ɛacur yewwi arraz amezwaru temzizzelt n ccna iwumi qqaren Alḥan wa Cabab, iḍelli tameddit neɣ deg yiḍ, di temdint n Lezzayer, anda d-tella temzizzelt-agi di tilivizyu n Lezzayer. Ɛemrun Ɛacur d win yesɛan ṣṣut ḥlawen, yettɣennin ccna neɣ yettcennu ccna ḥlawen diɣenni, d ayen i walan akk yimdanen, yuklal ad yawi arraz-agi, u ad s-nini mebruk i netta akk d At Ziki, akk d tama merra n Buzgan, lɛerc n At Yeǧǧar, akk d lɛerc n At Ziki, akka teẓram dduklen deg zik-nsen. Lexbar wis sin yessefraḥen d win icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n tmurt n Leqbayel, la JSK, i irebḥen iḍelli 3 yiswiyen ɣer 2 zdat l'USMA n Lezzayer, u d ayen ara tt-yeǧǧen ad tleɛɛeb di championnat national, ur tettṣubb ara ɣer la division seddaw waya. Ihi d ayen yessefraḥen ladɣa ileɛɛaben akked yimḍebbren akked diɣenni wid iḥemmlen la JSK, akked teẓram aṭas i iḥemmlen la JSK, ama terbeḥ, ama texṣer, akken ticna Lewnis Ayt Mengellat. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, ass-akini ad yili yiwen n leqdic ad iḍum, ad idum 3 wussan, arma d ass n 14 n magu-akini, deg uxxam n Ayt Idles n Mulud At Mɛemmer. Takini d timzizzelt n ccna amaziɣ i d-tettheggi tiddukla Tarwa n Gaya. Ihi tzemrem ad terzum ɣer uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer akken ad twalim wid gar wid icennun ilemẓiyen ara d-yekkin di temzizzelt-agi, d la finale, d tagi d temzizzelt taneggarut, ixaṭer tella la présélection uqbel. Diɣenni ad ḥeḍren tajmilt i yiwen ucennay yettwassnen, wagi d Weɛli Muḥend Ameẓyan, akken teẓram yecna aṭas, u diɣenni ileɛɛeb-d di kra isura, ladɣa les sitcoms i d-yettɛeddayen di tilivizyu. Ihi tzemrem ad terzum ɣer uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, anda ad ḥeḍrem tignatin bla ccek ara yilin d lɛali-tent, ilmend n temzizzelt-agi i txeddem tiddukli Tarwa n Gaya n taddart n Rǧawna, i d-yezgan sennig temdint n Tizi Uzzu, akken teẓram. Ad d-nini kan tura ad nuɣal ɣer twennaḍt, imi aṭas n leqdicat i d-yettilin i tudrin, u diɣenni di temdinin, ladɣa di Draɛ Ben Xedda, anda aselway n tɣiwant iger-d tiɣri i yimezdaɣ akken ad kkin di yiwen leqdic usezdeg n les quartiers neɣ leḥwari n temdint n Draɛ Ben Xedda. Dagi di temdint n Tizi Uzzu, atan tella yiwet la campagne anda neqqen iqjan d yimcac ur ksben ara lɣaci, neɣ les chiens et chats errants. La campagne-agi tebda ass n 2 magu-agi-nni, wid yesɛan ladɣa iqjan yessufuɣen iqjan-nsen neɣ imcac-nsen neɣ lmal-nsen nniḍen, ilaq ad ḥadren, axaṭer ttilin ayen umi qqaren les appâts empoisonnés, ḥader ad ten-ččen, axaṭer ma ččan-ten, zemren ad mmten, ilaq ad ḥadren ɣef wayla-nsen. D ayen i d-iger yiwen n communiqué neɣ l'avis i nwala dagi di temdint n Tizi Uzzu. D acu ara d-nini diɣenni, di tudrin, aṭas n leqdicat i d-yettilin, d ayen i nwala di les réseaux sociaux, di Facebook, anda aṭas n tudrin tura i ssizdigen iberdan-nsen d leḥwari-nsen. Ad nfak s waddal, anda ad d-tili ass-agi ɣef lewhi n 3 tmeddit timlilit n taggara n teqbuct n ddabex uḍar n lwilaya n Tizi Uzzu, la finale de la Coupe de Wilaya de football n lwilaya n Tizi Uzzu, ad tejmeɛ gar terbaɛt n Tgemmunt Ɛezzuz akk d tin n Ɛebdi Yusef. Tzemrem ad terzum ɣer unnar n Urtila Remḍan, anda ad d-tili temlilit-agi-nni, anda ad tt-id-ḥeḍrem, ad d-twalim, mebla ccek, ncallah, ad yili d lɛeb lɛali, ad leɛben lɛeb lɛali, u dayen yiwet terbaɛt ad tefreḥ, ma d tayeḍ ad teḥzen ciṭuḥ ar zdat, imahat ad tawi ar zdat, d yiwet kan ara irebḥen, mačči d snat, tagi d la finale. Ad nfak s yidles, s yiwet la conférence ara d-yilin di Barbaca. Ad d-tili ass n 14 n wayyur-agi, anda ara d-terzu yiwet n temyarut umi qqaren Ǧamila Ulḥbib, tettwassen s tira-ines i d-yekkaten lḥaqiqa di ddin n Lislam. Ad d-terzu akken ad texdem la conférence, mebla ccek i tikkelt nniḍen ara d-tewwet i Lislam, ayen yeɛni yessewhamen kan, tura yiwet tektubt anda teqqar "Ma vie à contre-courant", c'est-à-dire, lmeɛna-s, tamɛict-iw contre awal Ṛebbi, le Coran. Tura taktubt-agi, u nettat ad texdem la conférence-agi, d ayen yessewhamen, yumayen uqbel ad d-yebdu ccher n Remḍan, ideg d-yenzel ɣef Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam wawal n Ṛebbi, Leqran, ihi ad d-tili temlilit-agi, neẓra ma ahat d ayen diɣen ara d-iḥerken ɣef winna yebɣan ad ččen ɛinani Remḍan, xas yeɛni ulac wi sen-yennan ur tettut ara Remḍan, meɛna bac ad ferḍen ɣef lɣaci, ɣef wid yesɛan les restaurants, ad llin tiwwura-nsen, ur seɛɛun ara les clients, amek ara yili yiwen restaurant-ines ma yella ur yesɛi ara les clients. Ihi, ayakini, imahat d ayen i ara d-hḍeɣ diɣen tmexluqt-agi i yuran tiktubin nniḍen, dima contre l'islam, ad tili di Barbaca, ihi, deg uxxam ilemẓiyen n Barbaca, ad tt-id-nufa di internet, ad tili ass n 14 n wayyur-agi. Mebla ccek, ayakini yezmer ad d-yawi akka yella wid ara d-yewten deg-s, u nettat din ṛṛay-is, xas ama d lebɣi yiwen, la liberté d'expression, ama d lebɣi, akken s-nefhem nekni, ilaq ma tumneḍ s kac ḥaǧa, ad tdafɛeḍ ɣef wayen tumneḍ, ur tekkateḍ ara ɣef wayen i yumnen wiyiḍ. Akka i d-nufa nekni di tmurt n Leqbayel, win yebɣan ad yebnu lǧameɛ n ddin nniḍen, yesɛa tilelli-ines neɣ la liberté-ines ad tt-yebnu. Win yebɣan ad yamen s ddin n Lislam, ad yebnu lǧameɛ-is, ad iẓẓal deg-s, ulac wa s-id-ikecmen aɣbel deg waya. Ihi, ama d lebɣi, nekni tamurt n Leqbayel, akka d-neqqar jmiɛ liman, yeɛni kul yiwen ayen i yumen, yesɛa lḥeqq ad yeddu ɣur-s. Meɛna, ur yekkat ara deg win i yumnen wiyiḍ, neɣ ad t-isseɣḍel. Win yebɣan ad yebnu axxam-is, yesɛa lḥeqq-is ad t-yebnu. Win yebɣan ad yesseɣḍel axxam n wiyiḍ, ur ilaq ara. Winna, c'est de l'agression. Meɛna-s, s trumit, la liberté d'expression, c'est la liberté de défendre ses idées, ses croyances et ses projets. La liberté d'expression devient une agression si on s'attaque aux croyances, aux projets et aux idées des autres. Chacun est libre. Kul yiwen yesɛa la liberté-ines ad yexdem akken iwala, s les idées-ines, s les croyances-ines, s wayen i s-iwala. Et s wakini ara nfak, akka tettwalim, radicaliser ciṭuḥ, yeǧǧa tacamart. Llan kra d as-qqaren akkagi tura, radicaliser, neɣ ticin S ula d nekkni. D acu kan, d acu kan nwala akka kra n wussan, axaṭer yetteddu-d Sidna Remḍan, ncallah ad nuẓum, ncallah ya Rebbi ad nizmir ad nuẓum, ad nuẓum, ama yeḥma lḥal, ama ur yeḥmi, nekkni nufa deg-s lfayda diɣenni, mačči d iman kan, numen yes, Rebbi i d-iferḍen fell-aneɣ ad nuẓum, numen yes diɣenni, imi diɣenni yesɛa lfayda i bnadem, Rebbi yettbuddu-yaɣ kan ayen yelhan, u d ayen i f ara d-yettweṣṣi. Ulac win i yenna ilaq ad tuẓumeḍ ma ur tezmireḍ ara, win izemren ilaq ad tuẓum. Ad wakini ad d-nuɣal mebla ccek, mebla ccek ad awen-isteqsiɣ Ccix Racid, limam n daki n temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ara d-ihder ɣef Remḍan, akka kra n wussan ad ɛeddiɣ ɣur-s, uqbel ad d-yaweḍ Remḍan, ncallah, ara d-yessefhem mliḥ ɣef temsalt-agi. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi, ma yella kra ad d-uɣaleɣ ɣer zdat, akka kra n wussan, ladɣa di Remḍan-agi, ad syiɣ ad d-nawi kra n uqeṣṣer, balak ma mazal ad yi-d-awiɣ leɛbad, ad wen-id-hedren akka en direct, ad wen-id-ḥkun, akken ttwalin akka en direct, s ttawil n YouTube di internet. Ihi, uqbel ad nemfaraq, ruḥet ar site toutizi.com, toutizi.com, ad tafem, neɣ ma tebɣam ad truḥem ar Google, ad txedmem recherche Toutizi, le site amezwaru d-yeffɣen d win i d site-nneɣ, ad t-id-twalim, ad tafem aṭas n lexbarat i d-nettawi. Tanemmirt, ar tufat.